Hello guys, welcome to my YouTube channel. So guys, finally pini video abangke mohor chepaklanglo. Lam bai non video van tar ting pin mati guys di. Lalo yo cartoon videos tame vanlong dalo lapen ke kevanji aphanta sung pin alam kam do pin mati guys di. Laso pulo. Lasi kadokave ta di. Non abang vlog si van velpo, laso channel abang pai lo. Cartoon video abang pai lo, un-elo. Tangka money abang di storage lo. Lalo yo. Lasi non pulote nelitum arong lake chuhet kedamtang video tame nangpaklang ponlo mati di lasi. Non abangke yo kevan the-onglo lasi video chevanlo. Yo, lapuson lo. Labang nephi ahem lo dak ta. Para hapu ta nephi ahem lo. Again, lapu nenung abang netum ahem lo. Ta netum ahem paklanglo, netum ahem do mati di. Ali. Okay. Lasi non abang di. Neli abang pute pai ingkai pe lo. Pai kangkai ne dopik lang lapen ke lapuson lo. Cartoon video tame kevan nang abang lahai kam do mati di. Pare arphek kesan ning tang ho. So, lam abang lapu lo. Lang sai delo yo. Netum arong. Yo, lapuson lo. Lapen hai guys, non malom video van velo. Lapen ke vlog si neta smart ik vet pu pusi mathalo koson ne apor chelong ne chelong ne vlog smart ta. Lapen YouTube ta hedi 4000 watch hours ta pleng kepleng ta po bonseta der chat lang pe lo guys. Mane video van nang ler ding mati di laso pulo ha. Lalo. Neke wo hem 4000 watch hours ta pleng kepleng ta po. Non kom na seta 150 velo la chonghong ding cholo. La 4000 watch hours plengdet pen koson ma monetize ma monetize ma hala chonghong ding pon neli video ta upload jam yo. Vlog ta vandet, cartoon video ta vandet. Ha pen apor mesen te cartoon a video vandet ting mati di. Laso pon ne petong nen chin dalo. Lapen non monetize abang chonghong ik po. Monetize abang nai pote der elo non ikom na seta rapi four non 3085 lo non 4000 watch hours pleng tang hedi. Lasi non abang koson ne monetize ne, monetize ne, koson ne cheprik thipin ho. Lalo alam abangke chonghong ik ding lo lapen ke YouTube ta klem klem tum pik bonseta klem ta apor chetong tim mati di lalo yo. Ke views ta bat ta bat be, lapulo ke ne abang son lapu ha. YouTube lo men sa chem chance ta dopiklo ne first kecheng si bi ke koson ho Karbi cartoon family puta first bilo lapen angko chetong tu chem angko. Labang war thu cholo. Anke next video, next mention tholo labang ke Nirlongki Official. Putame labangso amen sitame neli bi alam labang tangko war thu cholo. Kan last lo labang ke son lo ho Karbi Cartoon Creation Family putame angko lata bi thulo angko lata war cholo. Namparen last lo ning matha lo nabang Ser Honjeng YouTube. Labangso amen si neli bi pon iklo. Lapen kadokave sitame nang support not, kadokave ta 4000 watch hours tame pleng ta po. Lake kadokave ta nang support non de ho. Lapen monetize ma, monetize ma, hala chonghong ik ding pon lake. Nalo yo. 4000 watch hours plenglo pulote kadokave ta monetize lo pulote. Nang than ikpo kadokave ta de ho lasi pini video ke la-an si kangton iklo lasi. Laso a video subscribe kram subscribe non, like non, share non de ho kadokave ta dumi thami kurang.